Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Viking Masalları, Olaf'ın Çiftliği. Bir keresinde Harald Olaf'a, "Sen nerelisin Olaf?" diye sormuş. "Doğduğundan beri köle misin?" Olaf'ın gözleri parlamış. Büyüyüp de bir Viking olarak Danimarka'ya gittiğinde insanlara Mahir Olaf'ı tanıyıp tanımadıklarını sor demiş ve ona hikayesini anlatmış. "Bak, memleketim şu denizin öte yanında. Babamın adı Büyük Gudbrand idi. Salonlarında 200 cesur savaşçı yemek yer, gözlerini kırpmadan onun arkasından savaşa giderlerdi. 10 oğlunun en küçüğü bendim. Babam bir gün, artık hepiniz büyüdünüz. Bu kadar adam için burası epey küçük olmaya başladı. Ben öldüğümde en büyük oğlum çiftliğimi alacak ve ona gözü gibi bakacak. Geri kalanınız da Viking olacaksınız," dedi. Babamın 3 gemisi vardı. Bunları kardeşlerimden 3'üne verdi. Ben en küçük çocuk olduğumdan o bahar çiftlikte kalmaya devam ettim ve kendime küçük bir gemi yaptım. Arkamdan çok fazla insanın geleceğini düşünmediğim için sadece 20 küreklik bir gemi yapmıştım. Sonuçta daha 15 yaşındaydım. Gemiyi bir ejderhaya benzeyecek şekilde inşa ettim. Önüne de açık ağzından dili dışarı çıkan bir ejderha kafası oydum. Öfkeli bakması için gözlerini kırmızıya boyadım. Gemime şöyle bir uzaktan bakıp "İşte bitti," dedim. Kırmızı gözleriyle korku salacak düşmanlarıma. Geminin kıç kısmına da neredeyse kafası kadar yükseğe uzanan bir kuyruk oydum. Buraya kaptan koltuğunu ve dümeni oturtacağım sağlam bir tahtayı yerleştirdim. Geminin dış yüzeyini ejderhanın oyma pullarıyla kapladım. Her pulun ucunu altın rengi yapıp gerisini siyaha boyadım. Dalga aşan koymuştum gemimin adını. Gerçekten de hayatımda gördüğüm en güzel gemiydi. Elimden neler geldiğine hayret etmiştim. Gemiyi bitirdiğim gece babamla birlikte yemek yiyordum. Yemekler bitip de içkiler gelince oturduğum yerden kalktım. Kadehimi kaldırdım ve yüksek sesle "Yemin ederim ki," diye söze başladım. Norveç'e gidip kıyıyı yağmalayacak, gemimi hazinelerle dolduracağım. Gelip o altınlarla kendime kış mevsimlerini geçirecek bir çiftlik alacağım. Kim benimle bu yola çıkmak ister? Adamın biri kalkıp benim daha bir çocuk olduğumu, boyumdan büyük işlere kalkıştığımı söyledi. Ancak birçok adam da ellerinde kadehleriyle yere çöktüler. 30 kadar adam tek tek kadehlerini kaldırıp peşimden geleceklerini, hayatta olduğumuz sürece beni terk etmeyeceklerini söylediler. Ertesi sabah ejderha gemime binip yola koyulduk. Ben kaptan koltuğunda oturuyordum. Gemi sulara batıp çıktıkça ben de keyifle şarkı söylüyordum. "Bak yüzüyor ejderha, talihi nereye yollarsa, sallanacak kılıçlar, saplanacak mızraklar, bahtımıza ne çıkarsa." Böylece bir süre Norveç kıyılarında yağmacılık yaptık. İnsanların yemeklerini, altınlarını aldık. Ejderhaya durmadan altın, mücevher yüklüyorduk. Tabii ki denizde yaşamak, karada yaşamaktan daha iyidir. Denizde yaşandığında ne ekin ekmek, ne yemek pişirmek zorunda kalırsın. Karada yaşayanlar bunları senin için yaparlar. Karada yaşarsan bir evin olur. Tepende rutubetli bir çatı vardır, hepsi bu. Gemideyken tepende duran şey olabildiğine açık gökyüzü, olabildiğine görkemli Valhalla olur. Böylece uzun zaman denizde kaldık. Servetimize servet kattık. Bir süre sonra adamlarım, "Çiftliği ne zaman alacağız Olaf?" diye sormaya başladılar. "Henüz değil," dedim onlara. "Yaz dediğin Vikinglerin mevsimidir ve yaz daha bitmiş değil. Etraf kar ve buz olduğunda ejderhamız şimdiki gibi ilerleyemeyecek denizde. O zaman alırız çiftliğimizi, otururuz." En sonunda uzun sıcak yaz geçip gitti. Adamlarımı toplayıp "Artık şu çiftliği almamızın zamanı geldi," dedim. "Aklımda bir yer var. Kral Halfdan'ın ülkesinin kıyısındaki bir çiftliği almaya karar verdim." Bunun üzerine toplanıp yola koyulduk.
Gecenin bir yarısı kıyıya vardık. Gemiyi kıyıya demirledik ve sessizce almak istediğim çiftliğe doğru ilerledik. Epey gösterişli bir yerdi. Önünde büyükçe bir mermer masa, yanında bir ambar ve küçük bir tamirhane vardı. Evin kapısına gidip mızrağımla birkaç defa vurdum. "Hey, kimse var mı?" diye bağırdım. Adamlarım da bağırdılar arkamdan. En sonunda içeriden biri "Kimdir o?" diye seslendi. "Benim," diye bağırdım. "Kapıyı açmazsanız zorla girerim içeri. O zaman da son duanızı etmek zorunda kalırsınız." Bu esnada kalkanımı da kapıya vuruyordum ki iyice gürültü olsun, içeridekiler ürksünler. Derken kapı biraz aralandı. Ben de ittirdiğim gibi açtım kapıyı. Evin içine daldım. Epey karanlıktı. Ocaktaki birkaç kıvılcım dışında hiçbir şey görünmüyordu. Arkamdan biri saldırmasın diye sırtımı duvara verdim. "Yakın şu ateşi," diye bağırdım. Lafımı dinleyen olmayınca "Hadi çabuk olun," diye bir kez daha bağırdım. "Yakın şu ateşi. Böyle mi misafir ağırlıyorsunuz siz?" Bu sözüm üzerine adamlarım gülmeye başladılar. "Ne işe yaramaz ev sahibisiniz siz. Sanki geleceğimizi bilmiyormuş gibi davranıyorsunuz," diye evdekilerle alay etmeye başladılar. Çiftçi taze odunları getirip ateşi yeniden yaktı. Nihayet etrafı görebiliyorduk. Kapıyı zorla açıp girdiğimiz yer ufak bir şölen salonuydu. Ateş tam salonun ortasında yanıyordu. Aşağı yukarı 20 kişinin oturabileceği boyda da bir masa vardı kenarda. Kıpırdamaktan korkan çiftçi ateşin yanına çöktü. Köşedeki bir oturakta 10 kadar insan vardı. "Köleler," diye bağırdım onlara doğru. "Kalkın, yiyecek bir şeyler getirin. Ölüyoruz açlıktan." Adamlar koşarak salondan çıktılar. Adamlarım da ateşin başına oturup ısındılar güzelce. 2 tanesini de kapıya nöbetçi diktim. "Ne oldu çiftçi kardeş?" dedi bir tanesi gülerek. "Niye astın öyle suratını? Biz geldik diye sevilmiyor musun yoksa?" "Halbuki bizim tek niyetimiz gelip seni eğlendirmekti," dedi bir diğeri. "Misafir olmadan kışın tadı çıkar mı hiç?" Köleler tepsilerce et getirmeye başladılar o sırada. Tepsileri yanan ateşin üstüne yerleştirdiler. Oturup bir yandan konuşuyor, bir yandan da etlerin pişmesini bekliyorduk. Sonunda yemekler hazır oldu. Ama çiftçi bir kenarda kederli kederli oturuyor, ağzına bir lokma koymuyordu. Ne yapsın adamcağız? Karşısına oturmuş bütün kışlık erzakını mideye indiriyorduk belki de. Yemekler bitince içkiler geldi. Ayağa kalkıp kadehimi kaldırdım ve çiftçiye dönerek "Bizimle yemek yemedin ama içkimi paylaşmayı da reddetmezsin herhalde. Sağlığına," dedim. Sonra kadehimdeki içkinin yarısını içip gerisini çiftçiye verdim. Adam gülümseyerek kadehi aldı ve "Madem sağlığıma kaldırdınız bu kadehi, öyleyse içeyim," dedi. "Zira ben bu akşam eninde sonunda beni öldüreceğinize neredeyse emindim." "Daha neler?" diye gülümsedim. "Seni öldürürsem bize kim sofra hazırlayacak?" Biraz daha içip iyice keyiflendik sonra. "Bizi iyi ağırladın çiftçi arkadaşım," dedim. "Biraz daha ağırlamana izin vereceğim." Adamlarım bu sözlerimin üzerine neredeyse kükreyerek gülmeye başladılar. Sözlerime devam ettim. "Misafirlerin seni mutlu etmezse, muhabbetleriyle sana hoşça vakit geçirtmezlerse, onları ağırlamanın bir anlamı yoktur. O yüzden şöyle bir kural koyacağım. Adamlarım seni bir an olsun yalnız bırakmayacaklar. Şuradaki adamım Hakon. Sürekli senin yanında olacak. Gece gündüz. İster çalış ister uyu. Hep yanı başında duracak. Leif ve Grim de 2 oğluna yarenlik edecek. 9 tanesini daha çağırıp bu 9'u da kölelerin yanında olacaklar," dedim. "Bak sen güzel vakit geçiresin diye neler yapıyorum. Gördün mü?" Böylece evdeki herkesin başına bir bekçi dikmiş oldum. Kış boyu bir tanesini bile gözümüzün önünden ayırmadık. Böylece çevreden hiç kimse hiçbir şey duymadı. Zaten inin cinin top oynadığı bir yerdi. Kış boyu pek kimse de gelmedi. Kış boyu yiyip içip yattık sadece. Uzun süre orada kaldık senin anlayacağın. Sonra bir gün yemek esnasında Hakon gelip "Bugün bir guguk kuşunun öttüğünü duydum," dedi. "Vikinglerin denize açılması için bir işarettir bu," dedim. Bütün adamlarım bağırıp dans etmeye başladılar.
Gözlerinden nasıl mutlu oldukları okunuyordu. Koca Thorleif ayağa kalkıp gerilmeye başladı. Bütün kış oturduk resmen, hamlaştık. Artık denize açılalım dedi. Çiftçiye döndüm. Görünüşe göre bu birlikte yiyeceğimiz son yemek dedim. Çiftçi güldü. Hayatımda hiç böyle meşgul bir kış geçirmemiştim dedi. Bahtınız açık olsun. Odin'in sakalı aşkına dedim. İyi katlandın bize. Adamlarım sevinçten masaları yumruklamaya başladılar. Thor'un çekici aşkına diye bağırdı Grim. Doğru diyorsun. Ödleğin teki çıkmadı ev sahibimiz. Tam da benim içki bardağımı taşımayı hak edecek bir insan. Yaman bir denizcinin, bir kılıç ustasının içki bardağını emanet edebileceği biri. Sonra çiftçiye dönüp al kardeşim dedi. İçki bardağım senin olsun. Yıllarca keyifle içkiler iç. Bardağımla birlikte bir de yadigar isim bırakıyorum sana. Adın bundan sonra can dost Sif. Bir gün Valhalla'da birlikte içki içeriz umarım. Bütün adamlarım adamın etrafına toplanıp onu alkışlamaya başladılar. Her biri adama bir hatıra bırakıyordu. Can dost Sif için bir yüzük, benden de bir bilezik, göğsünde taşıman için bir kılıç. Ben de gemideki hazinemizden 5 tane büyük bilezik alıp ona verdim. Adam başından aşağı yağan bu hediyeler karşısında şaşkına döndü. Bir yandan da kahkahalarla gülüyordu. Odin bana her kış sizin gibi misafirler gönderse keşke dedi. Ertesi gün sabah erkenden vedalaşıp gemimize bindik. Dalga aşan dalgalara karşı yol almaya başladı. Nereye gideceğiz diye sordu adamlarım. Bırakalım da tanrılar bizim yerimize karar versin dedim ve mızrağımı fırlattım. Mızrak güvertenin kıyıyı gösteren tarafına düştü. Ben de dümeni o yöne kırdım. Nereye gideceğini bilmediğinde en iyi karar verme yolu budur. O zaman da mızrağın düştüğü yer babanın gemilerini işaret ediyordu. Kısa süre içinde çarpışmaya başladık. Babanın adamları benim adamlarımı öldürdü, gemimizi batırıp beni de esir aldılar. Kral Halfdan'ın huzuruna götürüldüm. İşte dediler beni göstererek, kıyılarımıza huzur bırakmayan hergele bu. Gemisini batırdık, adamlarını öldürdük. Onu da alıp size getirdik. Hırsız bir Viking demek dedi kral. O esnada bana sert sert bakıyordu. Kafamı kaldırıp gülmeye başladım. Evet dedim. Bütün kudretinize rağmen bir senede ancak yakalayabildiniz beni. Daha da sinirlenen kral bana yaklaştı. Epey de yüzsüzmüşsün dedi. Hırsızlar ölür. Kanun bu. Götürün bunu. Torkel, bitir işini. O esnada kenarda beklemekte olan annen, yani kraliçe, elini kralın koluna koydu ve gülümseyerek, çocuk sayılır daha bu dedi. Bırakalım yaşasın. Hem belki oğlumuz için iyi bir armağan olur. Baban biraz düşündü. Sonra gülümseyerek annene baktı ve çok yumuşak bir kalbin var dedi. Daha sonra Torkel'e dönerek tamam canını bağışlayacağız Torkel diye bağırdı. Daha sonra tekrar bana dönerek çatık kaşlarla bana bak sivri dil dedi. Seni öldürmedim belki ama hayatını yaşayacağını da sanma. Seni öyle bir kapana koyacağım ki hayatın boyunca çıkamayacaksın içinden. Demirden bir tasma getirin takın şunun boynuna. Böylece hayatta kaldım. Şimdi de senin diş kölenim. Savaş iki ucu sivri bir bıçaktır. Ne olacağı belli olmaz. Ama yeminime sadık kaldım o günden beri. Ölene kadar da kalacağım. Evet diye bağırmış Harald ayağa fırlayarak. Vay be neler geçmiş başından. Umarım bir gün ben de böyle cesurca bir yemin edebilirim.''